Бүгүн саамай уһун күн, саамай кылгас түүн. Күн муҥутаан үөһэ күөрэйэн турар күнэ. Бу кэмҥэ үрүҥ айыылар сиргэ чугаһыыллар, онон хайаан да алгыс ылынар, этиллэр. Үөһэҥҥи айыыларга сүгүрүйэн сиэр-туом оҥоһуллар. Быйыл төһө да ыһыах ыытыллыбатар, бу күн суолтатын сүтэрбэт. Горнайтан Роман Дмитриев сюжета. Хоруона хамсыга өрө туруоҕуттан номнуо иккис сайынын бу курдук Горнай улууһун киинигэр Бэрдьигэстээххэ онлайн ыһыах ыытылла турар. Үтүмэн үйэлэр нөҥүөлээн иҥэринэн кэлбит үгэспитинэн уйгулаах ыһыахпыт түһүлгэтигэр унаар буруону унаартан түптэ сытын таһааран аар алгысчыт арыылаах алаадьыннан, уохтаах кымыһынан аал уоту айах тутан, иччилэртэн, үрдүк айыылартан нус-хас уйгу-быйаҥ олоҕу көрдөһөр. Үрдүк айыыларбыт көрөн-истэн тураҕыт ини. Куорнайбыт сирэ-уота кууруох-хатыах курдук буолла. Алаастарбыт, үрэхтэрбит барахсаттары илгэлээх ардаххытынан ибиирэн, быстах табылыттан быйаҥна быһа тардан бэрдэрэргит буоллар, дьоммут-сэргэбит барахсаттар иитэр сүөһүлэрэ күрүөлэниэх, төрөтөр оҕолоро төлкөлөнүөх этэ. Үөрүҥ-көтүҥ, көрдөһүүбүтүн ылыныҥ! 65 сайын өрүттэммит Ыстапаан Тэрэнтэйэп алгыс түһэрэр буолбута үйэ чиэппэрэ буолбут. Аҕам саастаах киһи бу күннэргэ саха дьоно айылҕалыын биир тыыҥҥа холбоһон, бэйэлэрин тулаларын, тиэргэннэрин уонна ис туруктарын ыраастанан, үтүөнү эрэ санаан ыһыах түһүлгэтигэр киириэхтээх диэн этэр. Билигин төһө даҕаны бу хамсык тоҕо кэлэн хааччахтаан турдар син биир бу куйаар ситиминэн дьон-сэргэ барахсаттар алгыс ылан саха уосанан алгыһы уонна ылынымтыа бэйэтэ куттаах сүрдээх быһыылаах. Ону уонна ылына үөрэниэххэ наада уонна ылыныахха наада дии саныыбын. Мин биир бэйэм. Хайаан даҕаны бу алгысчыт тугу этэрин тахчы сүрэхтэринэн-быардарынан аһаран, оо, хаарары манныкка тиийбит маннык буоллар диэн өйдөөн-санаан туран эһэ алгыһы ыһыаҕалыныахтаахпыт. Уһун тыйыс кыһыннаах дойдуга олорор саха дьоно айылҕа силигилии ситиитэ, олоххо тардыһыытын, кэрэҕэ дьулуһуутун туоһулаан, тулалыыр айылҕатыттан, эбэлэриттэн арыылаах алаадьыннан көрдөһөр үгэстээх. Эллэй саҕаттан отто бу саха сирин булуохпутуттан эмиэ ыһыах ыһан, бу ордук хоту дойдуга көһөн кэлэн олохсуйан баран, урааҥхай саха аатыран бараммыт, бу Уһун да уһун, урааннаах уһун тымныы кыһыны атааран, күөххэ үктэнэн, дьэ бу арыы саламаат амсайан, ситиилэн, ситиилэнэн симэхтэнэн, бу ыһыах ыһар идэлэнэн, оччоттон баччаалы тиийэн кэллэхпит. Ыһыаҕы дьон-сэргэ өрө көтөҕүллэн, биир саамай туга сүнньэ урут-уруккуттан өрө көтөҕүллэн, үөрэн-көтөн, бу күөххэ үктэннибит ээ диэн, бу уһун кыһын кэнниттэн, бу быйаҥнаах сайын кэлээрэй, бу өссө даҕаны били төрөтөр оҕолорун төлкөлөөрү иитэр сүөһүлэрин иитээри оттоору мастаары, ол иннигэр күүс-уох ылынаары бу ыһыаҕы олох өрө көтөҕүллэн, бирэмэ өрөгөйдөөн да туран көрсөллөр диэххэ наада. Бу курдук төһө да хамсык бүрүүкээн киэҥ далааһыннаахтык ыһыах ыһыллыбатаҕын да иһин, сиэри-туому тутуһан, өйү-санааны сааһыланан, күнтэн-куйаартан түһэр күүһү иҥэринэн, ыраастанан, арчыланан сайыны уруйдуубут. Роман Дмитриев, Горнай улууһа, Бэрдьиэстээх, Вести.